Yes, kanongere mbihera ikaze rero muri Mazembe Sports Update kabisa, nizera ko mumeze fresh aho muri hose mu Rwanda hose abari mu mahanga, nizera ko mumeze neza cyane. Katwigire rero kuri championnat zabaye muri weekend ku mugabane w'i Burayi. Ndacyari kumwe na mugenzi wanjye bita Isaac. ne Karebo nanone. Urakoze cyane. Championnat duhere kuri championnat mu Bwongereza. Championnat mu Bwongereza no weekend wayibonye gute? Chelsea yawe yari ihagaze gute nk'umufana wa Chelsea? Ebana nanjye mbaze kuri Tottenham uburyo nari magaze. Chelsea yanjye rero reka nkubwize ukuri The Black. Chelsea yanjye niyo yabanje gukina umukino wa mbere ndumva kuwa gatanu, match yabaye kuwa gatanu saa 3. Ikina n'ikipe bita Luton yo mu cyiciro yari ivuye mu cyiciro cya kabiri. Chelsea rero biza kurangira itsinze ibitego bitatu nyuma yuko twari twandagajwe n'ikipe ya West Ham idukubita ifite n'umutuku yadukubise ibitego bitatu ndumva na Paketa mwatsinzwe n'umukinnyi umwe Paketa yari gushakwa n'ikipe ya Man City, sinzi aho bigeze. Turaza kwibukiranya neza tumve nimba ikipe ya Man City Pepe Guardiola kimukeneye cyane. Man City iracyamushaka. Man City iracyamuriho cyane. Rero nyuma yo kwandagazwa na West Ham twaje kwigaragaza tugira dutya turavuga ati reka natwe twereka abafana yuko numvisha banavuga ngo Raheem Sterling ngo yagarutse. Raheem Sterling man of the match. Tsinze ibitego bibiri byiza rwose, atanga na assist. Yongera kwereka abafana ba Man City yuko nubwo yivuyemo ariko agifite imbaraga, gifite ari urundi rwego agomba kongera. Akiri Sterling ntabwo akiri wa kera uko wa kera tumuzi muri Liverpool hano muri Man City, ntabwo Sterling tumuzi muri Liverpool. Nibwo Sterling nyine yari Sterling aza kutwereka yuko nyine yari umukinnyi. Ni Chelsea yari imeze ite? Yahinduye Poch, yahinduyemo iki? Pochettino nakara cyaburamo kakano nyine ko kimisimburize. Ntago aramvuga ngo se mfite abakinnyi runaka, simfe ngo nuko abenshi bari mu mvune. Urumva dufite Rema zigera muri 5 ziri hanze zavunitse, kapiteni Reece James na Charoba numva wavunitse ngo hagati y'ukwezi n'amezi 2 sinzi. Rero nyuma y'uko umundi iyo twamutakaje buri gihe turastaragoringa turasufura. Urumva duhura n'ikibazo gikomeye cyane. Ariko nyine Pochettino aragerageza agapfundapfundikanya, amara gupfundapfundikanya, ariko ikipe ntabwo ntizidusuzugure. Luton rero twaje kwitsinda ibitego bitatu, harimo ibitego bibiri bya Sterling n'igitego cya gatatu yabatsinze igitego cya gatatu ndakeka ari Jackson. Jackson wa mwataka wanjye umeze nabo ryana w'umunyarwanda. Mwataka wanjye w'imfubyi. Mwataka w'umunyarwanda rwose, ngiye buramwita umunyarwanda kuko ameze nk'abanyarwanda, aravunda cyane. Sinzi aracyaburamo kakano, numvisha abafana bamwe batangiye kujya bamwita ngo ni Drogba, ariko ntabwo yagera ku rwego rwa Drogba. Nyine abafana umva bashaka no gusuzugura Drogba, kandi Drogba ibintu yatugejejeho ibintu bikomeye cyane. Rero Luton twaje kwitsinda ibitego bitatu, twari dufite inota rimwe, ndumva twari twakuye kuri Liverpool tuza kugira amanota 4. Amanota ni Pochettino nyine tuyamukesha gutyo. Izindi match ndumva zarakomeje kuwa gatandatu. Bournemouth na Tottenham byari saa 7 kabisa. Ndumva na Tottenham yandikamo ibitego bitatu byiza cyane kabisa. Ibitego byiza cyane. Ibitego bibiri. Birani bitatu. Kona kira wanga imisani yashiye nacyo ni igitego. Obana n'amaswate. Rero nk'umufana kuri Tottenham yongezeho navuga bukira bugake. Ase nko gufata hanga imisani ukamuha Mbande. Ni kapiteni w'ikipe y'umusirikare. Arayikwira undi muntu ari muri Tottenham kwiriye irambande. Hojberg ni kapiteni wa kabiri. Je numva ari wenyine nk'umukinnyi mukuru w'umwaka. Hojberg nagakiri umukinnyi ubanza mu kibuga. Hojberg ntakibanza. Mwaramuhemukiye, uramusaza mwari kugomba kumwubaha. Ariko natangiye kumva amakuru. Hojberg ariko se yatanze wanga imisane muri Tottenham. Natangiye kumva amakuru ngo Harry Kane yabateraga umwaku. Harry Kane ni umukinnyi, ako ni umukinnyi mwiza. Nyuma yo kuba yibereye muri Bayern akaba buri munsi ariko nawe wibuka yuko hagera bari bafite gahunda yo gutwara igikombe ngo bakakimutura cya mbere, agatwara igikombe cya mbere. Uko byagenze barabibonye. Ntago byaje kumuhira. No bwa mbere twabonye Bayern isufura bitatu. Ntago byaje kumuhira nyine. Wonde tumenyereye ko nyine undi bibira bikombe Bayern irabitwara ni itegeko. Urumva yaje yirukanye umutoza mwiza. Ese Tottenham abonye nimero 6 isigaye ifite. Nimero 6 nta match yaho ndareba neza. Nta nubwo ugeze uri match ya Tottenham na Man U. Ariko ninjoro bari bagutsinze.
ninjoro naranganyije ntsindwa kuri penalty ariko ikipe ya kabiri kabisa aho tubara nk'uwatsinzwe ikipe ya kabiri Urumva ikipe y'abana uyishaka igikombe ntabwo bawanga imisani bari hanze ntabwo ugendera ngo ikipe ya kabiri ngo haye imisani bisuma bari hanze ushyiramo ikipe uyu mwaka nakubwiye ko ngiye ikintu nshaka ni iki ni igikombe kimwe urakirase kira ntabwo njye ari igikombe mvuga ni shampiyona kandi nkagitwara ntatsinda hano ibikombe bya Arsenal ibirane ibikombe bya Arsenal ikipe zikishakisha hako nabonye na Man City isigaye gitwara Man City yaramumva yarabitoraguye byose nta na kimwe yigeze isiga inyuma twari tuniteze ko bagiye guhita bahereza Ferguson nka Tottenham nayo yari twari tuzi ko bagiye guha Guardiola noza titre ya sana we ntabwo byari bukunde nyine atari umwongereza barabongereza nabo basifitemo akantu nyine none Ferguson ko bayimuhaye Ferguson atari umwongereza ntabwo tuzi ikintu ntabwo turamenya ikintu bakurikije ariko buriya Guardiola nyine nawe yarayikwiye nk'umutoza nyine watoje wahaye ikipe ibintu bye byose ikipe yari ikeneye numva yahaye Ligue ya FA Cup ya Carabao Cup na Super Cup ndumva si ibyo bikombe yamaze ubundi bavugaga yuko hari ayukoze triple yitwaye ibikombe 3 byo mu Bwongereza ugashyiraho na Champions League titre ya sana urayihabwa sinzi impamvu nabo batayimuhaye gusa ni Tottenham yari nziza ewana guhera mu izama uyu mwaka irakomeye Tottenham irakomeye n'umutoza none mfite nimero 3 bita Udogi urane we nimero 3 bonemeza wa mbere mu Bwongereza turashaka ubundi twemera ko ikipe nje none usigaye ngira n'ubwo twemera ko ikipe ikomeye yari kwihuye na Man City ariko yihuye na Arsenal yihuye na Man City aya mani ni Kenyeri mani ejo bundi ntiyatsinze ku bwa Burembe muri weekend ibyo ndi kukubwira ko wa gatandatu yatsinze ku bwa Burembe iri gukina na reka iyo match turayigeraho ariko twivugire kuri Tottenham ari match yo kwa gatandatu sasa rwose ari Tottenham amubonye Yves Bissouma rwose yongera kwereka abafana ba Spurs yuko Hojberg adakenewe gusa Hojberg ni umusimbura uzaba mwiza uzaza kadufasha anakuze uri cyabarusha bari abana nyine bitwa ni equipe imara kubona bibiri akazamo ukabona yuko dufite kure nta muntu ushobora kugira gutya ngo avuga ngo hari ubwoba yadutera nawe Spurs twitegese ko hari ibintu byiza ishobora kwereka abafana ikamera nka Chelsea yatwaye Ligue y'abana uno mwaka nabonye abantu benshi bakomeza gupanga Big Four Tottenham bakayirengagiza bakayishyira ku ruhande ariko uyu mwaka Tottenham muyitege mu makipe abiri ya mbere noneho ngiye ntago mbara mu makipe abiri nyibara ku ikipe ya mbere yari Arsenal irongera isigara irasigara noneho Arsenal ntago wabonye ibya Arsenal sufura bakayitsinda igitego West Ham ariko nani Fulham ni ikipe nkuru Fulham ni ikipe ikomeye burya ntumenye ngo nuko yatakaje umukinnyi nakundaga cyane abamwitaga Mitrovic nabonye nagakikina arashaje abati Mitrovic no umukinnyi kinye muri za Newcastle kera narashaje yazanye umukinnyi wanjye nakundaga w'umu Portugal bamwita nde yanze gukina Portugal harya yamwita uri wagiye muri Barca agahita avamo bamubwira ati wowe ibintu ukina ntago byemewe hano muri Espagne Mwira w'amaboko wisiga amavuta Antonio apana Antonio wisiga amavuta wisiga gikoto cyane kimeze gutya cy'igisore cy'ikije ya bakita Adama Traore wowe Adama Mwana kumwitiranya na Michel Antonio urumva nyine banganya imbaraga ariko Antonio ari kurya umwitozo ubonye ko yananutse Adama ahubwo Adama nabonye amaze kumera neza cyane rero Fulham buriya yamusimbuje Mitrovic nabonye ari kuri calibre kabese niho watumye Arsenal igomborwa igitego cya kabiri bari bayikubise Arsenal yakinnye neza par rapport y'izindi equipe nyuma yo gukina neza ikipe ifite umutuku Fulham mubika ko bari bahaye umutuku none ubu ngubu Chelsea ko twemera ko ikina neza igatsindwa ariko tuvuga ati yakinnye neza tukavuga ati ni ibintu bizagenda biza yene bigomba kuza urumva bamaze gukina turumwe 3 nta kintu gihambaye ikipe ziratwereka numva nizo za Man City za mbere nta kintu ziratwereka sinzi rero nimba ikipe tubamaze gukina nk'imikino igera muri 7 sinzi rero kuno twatangira kuyobora utonde ndumva ikipe iri ku mwanya wa mbere ni Man City agakurikira Tottenham nagare ama equipe menshi gifite n'uzi ziko Man City iri mu mwanya wa mbere Tottenham numva ari ya kabiri numva ari yo iri ku mwanya wa kabiri kuko ifite amanota 7 Liverpool zose zifite 7 za Liverpool nayo yakoze akantu gakomeye cyane imikino ibiri ibona imituku ikanyuma ikagaruka igatsinda Liverpool bira ni ikipe ikomeye cyane numvishije ngo Virgil van Dijk bagiye kumuhana nyuma yuko bamuhaye ikarita y'umutuku bagiye kumuhanira ko yatutse umusifu akiramanta cyane nta kindi sinzi rero Liverpool nayo buri urwego uyibonamo ndumva kuko ari wo mukino wayo wahise ukurikira wabaye ku cyumweru
za Brighton twaminiyaga Brighton West Ham igenda ikubita ibitego bitatu yihereranye urayibuka Brighton kuntu iba yatiteje amakipe ivuga ati tangiza bitanu umukino wa kabiri gakubita ibitego bine urabyibuka West Ham nyuma yo gutsinda Chelsea ibibwiye Brighton iti wowe agakipe kakana atereka nkukoreho amateka ibikubise ibitego bine ndumva bitatu kuri kimwe ariko kari kayigarukanye ka Brighton naje gusanga ari ikipe ikomeye Brighton ni ikipe isa n'ikomeye ntabwo urabigeraho ku rutonde rukurikirana dukurikiranira utubwire kuntu urutonde rukurikirana ariko Man City numva ari ya mbere ndumva yo ifite 9 ku 9 izindi zose zigiye zikurikiye zifite 7 za izo za Arsenal nizo za West Ham na za Liverpool Chelsea yanjye yo igwiriranira mu bisheki ifite numva ifitane kuko yatakaje umukino umwe inganya undi itsinda umwe ndumva muri weekend rero match zagiye ziba ndumva ari izo zagiye ziba muri Liverpool yatsinze ku bwa burembe nayo bigoranye ngo ya kipe nyine ngo hari ukuntu ikipe igivuga ngo ntabwo igibasha indi Liverpool yatsinze Newcastle 2-1 Liverpool ni Newcastle kwisobanura Newcastle nayo kugira ngo izatsinde Liverpool yitsinda Sheffield ibitego 2-1 nabona ko Aston Villa nayo yagiye ifata ku gakano k'ikipe bita Burnley ikubita ibitego ewana 3-1 kabisa irayihanangiriza Aston Villa irakomeye Aston Villa itozwa n'umutoza bita Unai watoje Arsenal Aston Villa ni equipe nziza Coutinho umuhungu wanjye aracyabaho muri Liverpool aracyabasha arahari kabisa Arsenal yanganyije 2-2 Tottenham yatsinze 2-0 Brentford na Crystal Palace byari 1-1 Everton na Wolves ibyo byari ibitego Wolves yatsinze Everton igitego kimwe ino Everton urayibona iri kujya he iramanuka Everton bakushize yagarukiye kuri 15 Everton muri make iziriki ni equipe ifite ba Deliari ni equipe ifite ba Iwobi ni equipe ubona yuko ikomeye Everton uyibona gute iziriki wavuze kuri Tottenham yawe ngo igirogerwa ira Everton ndanayikunda Everton buriya Everton ariko namaze kubona ko ikundwa n'abantu benshi mu Rwanda ntago ari equipe ikundwa n'umuntu Everton sinzi impamvu ngenye kunda Everton yagiye itozwa n'abatoza bakomeye idafite ikintu yica itagira n'ikintu imara mu Bwongereza niyo mpamvu nasanze abantu benshi muyikunda yagiye itozwa n'abatoza bakomeye barimo utoza Real Madrid bamwitanda ugiye kujya muri ugiye gutoza Brazil Ancelotti ariko rero iyi Everton turi kuyibona iri kugenda isufura muri seze ebyiri zikurikirana Everton n'ikindi cyari giye kumanuka bazana Big Sam arongera arayizamu rumva yatojwe na uyu muri Jande wa Chelsea Frank Lampard yaranatumanuye nawe yaramanuye Chelsea Lampard buriya Lampard burazi iki gutuma mu mitoreze rumva aza muri Chelsea bwa mbere yaraje yatugurira abakinnyi banatwaye zirige rwose ariko abantu ikipe barongera barayimuha ikipe irasufura iragendera gwirirana ikipe ya mbere uyu mwaka ne ubu ngubu ni Man City n'amanota 9 ku 9 rwose zigamye n'ibitego 5 hagakurikiraho West Ham n'ibitego 4 n'amanota 7 nibyo navugaga hakaza Tottenham nayo zigamye 4 n'amanota 7 Liverpool zigamye 3 Liverpool zigamye 3 nayo ifite 7 hakaza Arsenal ifite 7 izigamye 2 hakaza Brighton ifite 6 Niba hano Chelsea izindi buziretse kumenya wakanga hakaza Man U Man iri ku mwanya wa 8 abafana ba Man hakaza Chelsea iri ku mwanya wa 10 ariko ndi kwibaza nk'unguru rutonde rurangiriye aha ngaha tukabona nk'iyi Chelsea ku mwanya wa 8 tukabona sezishize ubyibuke ku mwanya wa 10 Man U ku mwanya wa 8 na sezishize ubyibuke sezishize ubyibuke Chelsea rwose yagiye gwiriranira nabonye abantu benshi cyane bakaraga bari no kuri za Sport bavuga yuko ino Liverpool uyu mwaka ihetswe kabantu bagomba kubyitondera yuko kuko Liverpool ngirahetswe kuko ubushize hari match bakinnye Makarista bamuha umutuku inyuma aragaruka ntiyasiba match aza agaruka ajya mu kibuga na Virgile nubwo bari bamuhannye uramutuku bavuze yuko Virgile nawe agombwa guhanwa uramutuka ariko ukava nawe match yinda kayikina ambazi Liverpool nyene ni ikipe nkuru wibuke na Man U sinzi Man U nayo harandi iyo Man igezemo hagati nayo hari ukuntu bagera cyo bakayihenda cyane rero ibyo nago twabyitaho twebwe reka ikipe zitwigaragarize kuko ikipe zirakomeza zafura mu zose zirakomeza Man U muri weekend barayihetse kuko ni Man U yatsinze igitego cya penalty ngiye ntemera cya gitego rwose ni igitego nyine cyahetswemo n'abasifuzi ariko nyine nk'ikipe nkuru ntago twabidutaho nabyo nago twabitindaho rero
iyi shampiyona yo mu Bwongereza uyu mwaka urayibona gute? Ni wowe urabona ekipe wumva wapanga ukavuga ati iyi ngiyi uno mwaka ndayibona ku gikombe, Big Four urayibona gute uno mwaka? ku gikombe Liverpool Ku gikombe. Iya kabiri Liverpool rwose igikombe iragifata. Ya kabiri ni Man City. iya gatatu bitajya yiburira. Ya gatatu Arsenal, hagati ya Arsenal cyane iyo Tottenham yawe. iya kane ubwo ne ubwo ize ebyiri imwe ni iya gatatu indi ni iya kane. Ubwo izindi zisigaye izindi rwose Chelsea ntago ndayibona, ariko buriya dushobora nko kugera mu mikino 10 ya mbere nkaba nakubwira none nkabigupangira nkakubwira nti ikipe rwose. Newcastle se ntago yibona muri Big Four. Newcastle wapi? Newcastle itangiye gwirirana gutya twari twitezeho. Ako no mwaka ushize ni Newcastle tarigeze itsinda Liverpool. Nk'ikipe nyine yumva Newcastle ni ikipe twebwe turi kuvuga izakina Champions League. Nabyibuka ko igomba gukina Champions League kandi ndumva hagati y'ejo ndumva hari tombora. Ejo ni tombora sasa. Urumva ifite Swade ntoya irakina League, ishobora kujya muri League wende kabiri ishyira imbaraga nyinshi, champion ugasangira yibagiwe. Niho muri kukubwira rero ubwo bukipe butongiye nago ndi kubara bitewe n'uburyo amakipe yubatsemo. Kimwe nuko bitadutungura hagagira agakipe gahubuka kakaza gatwaye igikombe nka cya kindi cya Leicester urakibuka. Nawe mwaka ntago bishoboka. Ikipe zari yubatse bro. Ntago bishoboka uyu mwaka. Reka ngiye nguhe ekipe numva uno mwaka rwose enye za mbere. Mbere yuko tunasoza. Sinzi impamvu ndi kwibonamo yuko uyu no mwaka wa Arsenal, abafana ba Arsenal ni ikipe dukundana twangana inshuro nyinshi cyane, ariko uyu mwaka no wabo kabisa. Visit Rwanda iratwara igikombe. Bihangana. Nta kitwara. Uyu mwaka no wa Arsenal. Umwaka no wa Liverpool. Ekipe ya kabiri Man City. Ekipe ya gatatu Tottenham. Liverpool. Ekipe ya kane ni Tottenham. Izindi zisigaye muzagende mwirwarize. Yes, ndumva twasoreza aha ngaha rero. Ubundi bikurikiyeho nakagaruka kuri Mazembe Sports Update. Urakoze cyane. Urakoze mon frère.